Penap pen oso kangbo alam keklang aputhak pusi neli non Facebook Live vanglo. Lasi ahem atum mate api apo atum chevanglo pusi birta nanglelo lapen non ko-an, kopi angsai angdeng si non chingvai ma abangke jongsi kalanglo pote nelitum alanglitum aphan arideng pidun-ikdetpo, lasi non chingki chingvai kadokave tame nangtum aphan nangpaklang pon-ikpo, lasi nangtum labangso a-video along penap pen alam keklang along nangtum share tha lapen laso abangke rat atum ta nang ingsir nangchapdun non. Api apo aphan nelitum kethan kaparedun lapen latum kevan vekvek atum aphan ta kethan kaparedun ta dolo, lasi api apo atum vang-etlo pusi pu. Lasi nelitum non adim an pele dampo, a-guardian atum nangdunlo pusi pulo, lasi non la oso kangbo vek api apo atum abang chevanglo pusi pulo, lasi penap kachevang atum abangke chechinedetlo. Oso laso ajoine pithekdetlo, lake nelitum asopo pulo seta pidundetlo, athe non abang chevanglo, kaprek atum si chevanglo, labang kali ne kalang ne. Lasi non abang nangtum ahokpet. Oh, lalo. Nalo te jirlong nang phone call to. To. Nalo te osomar ke ante. Kolo. Dawan ada ho. Hello. Ne phone kori lang de. Lasi. Ne hem ne ham phone kori lang. Dak si nelitum chingvaipo non. Pu, oso an pu bikok ya. Nelitum chingvai chingkipo, lasi. Nelitum hodai dunpo, lasi non. Kadokave nangsu nangchapdun non. Apo kali binong pote nelitum pidundetlo lapen la share tha nelitum oso nelitum hodai dunpo, api apo atum aphan kachingvai, nelitum dak rong sarmar sarthe dak chetongpetlo jo. Penap abang atum abangke kali anu kaprek atum si hirilo, lasi non abangke kalang vek atumlo. Lasi neli non nangpaklangpo de hon te ho. Non alanglitum lo. Si ante lapu inut hale lapu a-guardian atum lo jo. Oso aphan nangtum chini ma ante? Chini bo? Chini ne a-ong apiso. Ha? A-ong apiso. Laso apai a-ong apiso. Apai a-ong apiso. Apa, oh, la, laso oso aphan chini ma nang? Chini. Chini, amen pilo? Laso oso amen, amen pu meng chini ke Klarbong. Klarbong de. Nangli abang ante apai lo, pia lo ma oso oso apai lo. Oim. Oim. Nang lahan si chini ma, malo lake? Malo lake? Malo. Oh, kalanglo pote. Apai lo lake. Lasi non abang ahokpet lo. Ke lapu ke malo jo? Oh, apo amen pilo, apo amen pilo. Oh, non abang ahok haklo bon. Lasi nelitum ada non chingvai dunpo lapen non la kelong vek. La, to, hala pu pangni ko tha ta. Lahelo jo, jo apo lo charbak lo non abangke. Non nelitum latum aphan kethan pare dunia sayang neng dolo. Latum aphan nangkang. Order na de, kat de, aso ta. To, bang, oh, du beta. Paklang de, dak non chingvaipo. Ne jutang jubat kelangdun pusitame osomar pangbo lele lele jotno ne chelangle pulotangte, non methang angbong longloklo lake, mesenlo seta mo mane arideng, parok parak arideng jongsi purilok pote lake mahang chelang prong chotpo, bang na det to pon ponelo. Lasi non kethan kachepare dak doponpo. Hello. Hello. To bang, kado beta hakhi do dunai mati ha. Jirlong atum he, nano ti phone call to lahai, Pitor aphan phone call de choklo. Gaonbura na de. Gaonbura de. Oh, ko bang to. Non nelitum ahin ta na choningri abang lapulo. Mane jok sitame hithi kula le dam pusitame eso aphan ke chelang peme pon nai, chelang thek nai. Lake, nane hithi borja along tekangkok nang pu ason amung kali. Lasi non, pine non abang methang angbong si manghudet pu aphan cholo, alam the-ui pu ta kali. Non abang ke monon phi monon usala son abang choklem pudet nangpo. Hala Peter than phone kori ta. Ko po bang he. Non netum dak api apo than hodai lo jo. Lasi rong asar atum non kanghong lo, hakhi hisap lo, la nangtum ta pangthek ko jo, la api apo atum lo ta ho. Na pai lo pu abang ke. Nangtum nang osomar la arloso inut pinso inut melang ma? Ang kan. Nangli men abang ke? Neli men ke Jam. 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 Akur abang ke? Tokbi. Nang Tokbi. Ke nangli abang ke? Nirmili Terangpi. Oh, peda pen ta nangli than abang amen nangchethan na. Nirmili Terangpi pu. Sa nangtum pi pulo ante laphan ne tekang kok ante lake. Nangkelangdun kali. Nangkedun, nangdunji pu, mangso. Nangkedun ma. Oh, oh. Bang juiji pu ke. Arnalo pen damlo ke bang juiji pu ale he. Oh, oh. Ke, nanglo dun pen. Arnalo pen. Neli kam damlo. Oh. Hem de de neli ta. Oh. Ajo arjulo. Adom chiru re mat lo dunlo. Ya lo. Laphan lok si ghonta isi hini sose. Phan ko kala anuber inulong dunpo, inulong dunpo pulo kola. Kemang hung kachiru ak, ekdom pomalo. Anke la. Ini pen ta neli ta pulo. Hala jirlong abang ke, anke jirlong abang aphan si, achoi atum lok si opup si hangno ra lo. Amatsi chinsu amatsi non meno pondetlo. Hadak pen ghonta isi hini sose pahanglo he. Madu ahem jongsi komane oso kangbo dokoklo tangte. Ladak si do nangchingthum pu ko-an ne ghonta announce det tame, awa laphan nangchingthumthedetlo. Ghonta isi hini anta nangchingthumthedetlo. Aphi abang ke pu kalilo pu amatsi haladak Central Committee KCS atum abang, haladak volunteers atum abang ke, hala akehai Mohon Singh Tisso, board chairman he. Alangli abang pinkhatlo. Lapu kalilo, ladak a-team atum pen, alama aphan si aning achethe ma, laphan lo dunlo do pu hala kamatha Mohon Singh Tisso abang mesen ajoine he. Amatsi la KCS along ta pidin delo amatsi la pini along nanglo dunlo. Chinilo ke dei. Lasi nangtum aphan nangpu abang ke monon phi monon nu sitame. Lapuson abang ke nangtum ta chomathathedet nangpo. Dei. Athe itum rong aje jutang jubat ajar along ta itum chetodun nang he. Seta non ason anglum ke-ong ke hadak ke khei suri si kachetong mati. Lasi non itum methang Karbi akhei hiam jan chelonglok abang ke la keme le he. Lake lam thethelo. Seta mo pine asim ahom, Lumdeve Naga Nara along ba keche kebe along itum la arideng parok para along purilok pulo tangte. Ba mane aning henodak amonit along purilok pulo tangte. Lasi nangtum aphan nang bojai dun le, ning oi nang pu aphan kalilo, ako la keponvek atum abang ta komat atum lo kepon nangpaklang tha la, mat atum si keponlo so abang ke. Kamu sopi atum he. Lamde, ne hem si kamu kue ada. Lahai le he. Latum si kevan din tu. Lahai le ti. Karbi arat aphan todap pen alam keklang abang ke ahok ahak api apo atum lahelo tangho jo. Lasi alanglitum arideng nangli abang ke. Nangli men abang ke? Dilip Terang. Dilip Terang. Oh. Nangtum abang, non la, bang ko non bang. Bang phli. La, la, lo, la, lapusi, lasi longlo. Laphan lok si. Hei, kadang nang bong eh. Abang kam sada. Kamang hulo ajo ta, ajo pangthang. Lasi neli kachiningri abang mo ta rong aje dunji pulo tangte nangtum chelang pon pame pame nangji. Ilitum KCS along mate dak helo non amat program kethe mate itum ajutang nim rokom kapangchonai adim lo. Lasi laso kedun adim abang ilitum ta pine dun-o nangji. Non hala keponvek atum aphan kethan kapare dopo, laso aphi ke lo chetoklo, pare lo dunpo la rong asar abang lamthe si ni pudunpo. Anvelo non chingvai abang ke. Lasi nangtum kadokave ahirjume lo la, nangtum ke share, ke share, ke share pensi. 15, nangtum bang 15,000 sose atum video kelang pen ajok ke birta kapale, kapale, kapale si non long Dillai an tame humri amlong loklo, lasi penan atum ke netum nangchehang nun do, netum hanang pija do, netum aso pu hai ta dolo, seta netum bang lahai kroidunde. Si. To nangtum bang sera ko. Hello. La nangtum social media ajakong lo pini la lomsel pen paper media klangkle ako pen kepalong nun lok ke lake, itum social media ajakong lake. Lasi itum ning arong nai, nangtum social Facebook haihui ke-ot thek share ajoine lo, nangtum ke share ajakong tangrak ajoine lo, nangtum aphan nangchoropo, lapen, acha, kapangbo vek atum abangke ahok hak latum helo jo, laso oso aphan kapangbo atum abangke latum banghini lo. Te alanglitum abangke tove jo pang thang ta konat tong damjui ne, oso hane vandetlo, te latum helo. A family lo, isivet lo. La banghini ha nangtum chini bo? Chinilo. Chini pame ke di? Oh. Chini pame ke? Chini. Oh. Na social media along than palang na, thema netum ini lapu lodun tap heno mati. Halo. Monit alam dokok mati di. Lasi. Non ba nangtum kala gaonbura abang po, pon iknon he. De, oso nangchepon iknon, ja iknon. Pen neli ahin pen nangpudun abang lalo, non nangtum banghini he, arju tha pu nanglang ho. Nangtum banghini he. Ane akhei nule nanglong, nanglongnoi, akeme nanglong, nanglongnoi. Seta rong aje kelangdun ke, nangtum ke nangli hem asor chevanve mati. Mena inut si bang juijui nangtum e, anke la oso oso aphan ke, aning hang aling nangtum e loplotlo. Nangke nangtum aphan la-an ladak nangtum Taralangso along pen out nane damjui ajoine lo. An nangkehang la mei hini ni kethom thom phli pho dak box ase kethe kethe pen nangtum aphan nangkehang aphoi aphoi lo, oso ingbo chok pute dak chevang oi. Punta nangtum ke lapu amat si ha dak announce kong along chedamde si ha hem apak si nangtum damjui mati. Tove tente oso ingbo chok nangtum hem thanamde be kopi apotlo. Mane tove hem chilele mane nangtum nane damjui ma. Na pu na neli nang-arjulo, na tove nanglitum hem chilele ma. Ha? Ha? Te laso oso ingbo chok puta thangta report pipe hem thanta. Thanthe. Kali nangli tove kabibe dam adim he. Phu oso ingbo chok puta thanthe he. Betem pute than nangnelo. Ha? Lasi neli nangpudun abang nangtum ning ori. Mo non phi mo non no sitame, laso akam abang nangtum klem nangne. Ingbo choklo pute loge loge hala dak mei pen hangkonglo mati nangtum aso ingbo chok. Chevang iknoi pu nanghangbomlo mati. Nangtum loge loge hala announcement along arjulong long bo ladak. Dak gari biri, ladak monit ong-o, ladak pu announce kong arjulong arjulongle. Mei pen khang hang he. Arjulong arjulong. Ma nangtum nane damjruk ma. Hello. Oso tekangkok pen nangtum chiri ma chirire. Laso oso aphan tekangbu pen chiri ma chirire. Hello. Ko-an ghonta la nangtum chiri ke. La mei pen ka-announce lok si 3 ghonta. Nelitum apaya pulu. Pulu neli. Ahe na non mo non phi mo non no ba lason tem rino. Apaya pulu. De. Sitame le he. Ne nangpu-i ba laso ali nangtum aphan. Mane nangtum aphan nangpari abangke. Mane mo non phi mo non sitame he. Gari ingbo chok punon. Chainong ingbo chok punon. Baji kunu kangbo. Monit le ingbo sitame. Hem atum aphan pachini phi nai. Loge loge. Tove nangtum mek jang am isek nangtum monit aphan pathanamde puthulang. Oso ingbo chok ana thanamde puthulang. La nangtum ke chokche ali he. Na isi alam lo la, lake amu, la, lapu alangli solo. Nangli so si kangbo pute nangli thannamdelo ma lata. Nangli pina nangli thanthelo oso ingbo kangchok ke. Lasi nangtum hedi matha pame pame no. Nangli pina le kachevan nangli ma di nangtum ke. Tove ta hem ke ko-an ghonta dong le dak ke festival along do ta dode bo nangtum ke. Anak kehang, anak kipu kipu. Thenon alanglitum abang pulo ke CS a Central Committee volunteers atum abang kamatha mepiklo. Mane pu kalilo. Dak announce kong ta, netum ta, netum aphan nang kroi tu lo oso kang. La jirlong aphan abang ke post kehang nang lo apot. Papon de nang pusi. Alangli si risk ke-en detlo mati. Mane mana parok parak ari jeng puri lo te bang pon dei mati apa. Chelong mati chelonglelo. Jonghe paper pi, jonghe complain SP police atum aphan chingki dam ta ale avelo. Non nangtum aphan nangpudun peme lo, ning nang-oilak ta nang-oilak noi. Seta neli nangpare-dun abang lalo nangtum aphan. Je nangtum rong aje langdun pusitame non ason parong bo abang chokchelo dak. Nangtum langdunlo, a-oso aphan dak tekangkoklo, dak ingni tha po ma nangdunruklo. Anke dak festival along avedet direct hem damji, nangtum chiri re detlo. Lasi mo non phi mo non lason choklem lo, ma choklem lang mo nangtum. Ha? Masi choklem dulu bo. De, nangpatherak ta kali, nangputot ta kali. Nangbojailo. Nangparelo. Mane, nangli sonon, nangli te asonon, nangli bong asonon ta. Nangtum si kevanlo mati. Nangtum si kevanlo bo so so aphan ne. Nangtum si van bo, nangtum si rim biti me nangpo mati. Lasi non abang e chok le ne. Lasi lason abang nangne. Baichen pen nelitum ke nangbipi verlo, jo alangliphan choro nang de. Ako ladak KCS atum aphan hala volunteer atum ahona choro nang. Longloklo, direct pon philo la longsi. Mane hadak announcement lo ponlo, anke kachimar ta laphan si pohanglo jo, direct jo laphan jo, po kehang ke. Pohanglo, anke chodap anta kadokave, netum hedi, rongber rongthak, sorkari sorkama anta, netum anut anut aphan call lo. Anut anut aphan call lo, anut anut aphan chingkilo. Amatsi o, dak alom amonit kali pu amatsi. Netum social media damji nangte amatsi Facebook along damlo. Anke Facebook pensi pachethang phone lo. Pini ansi nangtum chelongloklo mati. Sonde, lahelo ti lasi la nangtum abang matha pame no. Mo non phi rong aje langdunji, pine lahai langdunji pusita, laso abang choklem ro nangtum ta. De, akai inu kali ma nangtum aphan nangbojaidun ta. Chelak. To Gamrami te lo tu nang ma, lapu ke dak arong, Rongkangthim along, arong asarthe abasapi lo, lasi abasapi lo, lasi lo tu nang bonte. Di. Choklo di, rong dak sarpimar to na duelo. Lo tu. Anta ako ko chethekdang dolo ke. La, la. Lasi Karbi Anglong arat, la social media along kelang atum do-an sitame non itum alanglitum aphan kelodunpo jo. Lodun ta choklo ke di. Do beta jodi Facebook alang kelang arat do-an aphan ta chorolo. Solo jirlong. Lodun ta choklo ke di. Lasi kado anta social media ajakong the-o, keme kechok aphan itum cherap bom na, lasi methang the angbong lake cherap ke kenangsotlo, lasi chorolo nangliphan, amen akul ta chethanglo, la kapangbo atum ke latum lo jo, seta matha nangnelo, latum ta mo non phi choklem kude aphan si choningrilo, alangtum ta. Na mo phi choklem kude lo bo? Ha? Lahelo he. Choklem rino de. Mane itum rong aje ta dun nang. Nim rokom akam ta klem nang. Pirthe along kopima asai amo ta itum klem nang seta imena a responsibility mate imethang asai amo hedi. Chepahemku he, cheparideng abang ke lahai chetingne ponri. Nangtum si api apo along pen ponvek. Nangtum si ne solo pu nangtum si kachekam vek pulotangte hadak ke nangtum dak dotha to pu pen nane damrup jopang thang along kaprek damjui. Jopang thang chiri re. Hadak me kejang adim ta nangtum ke chethan namde pute nangtum ke matha det ne he. Kali pute he. Lasi nangtum lahai klem rino. Mo non phi mo non. Tuvi da, anke tuvi ajo si chethan phi nai. Monit ingbuchok pu chethan phi nai mati hem atum anta. Nangli penang ana chethan nangpo nangli ta. Ba nangli don nangli rap na nangtum chethan nangpo. Lasi lake akeme aphan si nangpulo. Nang check do are, nang putot are, nang pusi re pu ke chematha rino. De. Mo nanglitum ajok pen Karbi arat tame anot tin ta pathek nang la. De ko baba, tata. De. Dam. De, dam de, hem dam de, je lahelo oso keme so kali arje dam me-o jo. Di, apo apai ta arje lang me-o jo. Apo lo apai lo. Ta lason abang ke jo. Non mo non phi mo non ba choklem mane lo. La rong. Kado beta lodun ta choklo ke di ho. Oi, to ante. Choklo. Pini ya success detlo jo. So, pini angbong success detlo. Rat ta do pronglo. Lodun nangpo jo. Lodunpo. Hala gaonbura abang vangpo. Lodunpo. Na banghini ahan nangtum pisi pu-i ma cholo jo. Festival langdun tuve hem chedile thok na na ne adet duidun rong ma. Oso ahan abang adai ni tha nang kekan langnon pu tahai lo mene. Amatsi buchoklo. La kevan aphan ta choro ne jo. Choro nangpo. Aji, aji. Choro ne de dun ne lo. Tuve ke ne, tuve ke ne, apo cheplang ne. Lai lo. Ate la banghini ade te, nangtum chola chethek ne de la banghini ade, nasi ketoi ta re lo. Toi ke lo, ho ka. Hem chedile tha atum, tuve na lo ne. Na ne. To te de, bo nang de ho. Kurvangthu, Facebook live kelang arat do-an tame, netum hodai dun longlo. Lapen laso video pen ajok, kadokave Karbi arat aphan tame, kurvangthu pajirlo, kardom.